Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus marsal pua doaka ari dohok bulan ragam nama samargat tisorin las niroha dohok arsak adong parjupangan songoni nang parsirangan adong nalaho dohok narok ima urdo ninggoluta hobar tu perdalan nitiki menuju tu ujung ni saluhut alai nuaing di luas tu hatta do pegita satu ujung ni tahun 2024 ton tung takas do satia do debata mangaramoti hita tama taok okuhonota di ibana mahasangapon rodi sa leleng-leleng na jala holan ibana natuk paturehon dalas sidalanata atong bongok mahita tu parsauran na badia lako mamuji doho pasangapot tuhata ro mahita marulupolop tujulona marende mahita marhiti-hiti guarni di bata ama dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok guarni to di parbedia na tumopalai dohok tanoon amin mandok mauliati mahamu di Jahuba ay pardenggan basa do ibana ay rudi saliling linileng na do asini rohana di baheni pasangap hamu ma Jahuba hamu akka isini tano habicaran hamu akka isini pulo di laut goar ni Jahuba debata ni Israel. Haleluya. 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 Haleluya.
martangi yang mahita. Ali amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami hasangapon madiho na terpuji saliling-liling na. Ala diramuti hudo kami mengadupi ragam na masa sahat tu ujung ni tahun 2024 ton. Puha mulia teo kami do ala di pasu-pasu ho huriam hakabipi cita dame makubasi akan rekod dalam nami pahebakkon harajawanmu asi maroham dihami sarai dongani mahami menalpuhon taonon jala patolhas mahami memasuhi tahun 2025 si basa-basa hononmu tuhami dihapo si rohanami do pangaramutionmu dihami jala tugu-tuguonmu do kami mangiahi sakap hasonangan na pinatupami ramuti mahuriam makanguluhon pagjowonmu masiurupan mamorsanak kanadokdoki ima dalan nami mangaraduti patik ni Kristus di tonga ni keluarga huria dohot humaliak kami say tau sangap digoarmu mangulu nami jalalas ni roha ng pasu-pasu to na humaliak kami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Mardame jala sonang dongolupon dirohakon mardame jala sonang dongolupon totong dirohakon mauliate Bukas diroha, maring nolong ni Tuhan Dia. Mauliate, bukas diroha, maring nolong ni Tuhan Dia. Patik ni dibatai mana tersurat di Filipi 4 ayat 6. Unang holsohok kamu agia aha alai sadok pabotohok kamu matu debata pangiduan muna marhiti-hiti tangiyang do elik-elik mardongan tangiyang mauliate. Ido sahatna atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari demahita. piga jamnari salpuhonot tama tahun 2024 bongotat tama tahun 2025
Molo manaili hita tupudi ragam do natasakapi di ngolu marsasahalak di rumah tangga nang dihuria pe. Adong do ina tulus alai si adong do pinasudat. Dia kasakap nang tulus hamula tehonot tado tutuhatta pardenggan basai siala asini rohana na patulus sakap tanah hombar tu sakap na dihita. Molo dang tulus do penata sakapi di bagasat uduk ni roha mahita majalo na adong dope na dumenggan sakap ni Tuhan itu hita. Alay molo tabilangi denggan di basana tu hita. Tamado ikon hati dakonotta. Di pardalan niya katik kinong tabulus di taunon. Tauji mamambahin ruji-ruji tu dirit tabi. Tasukun matu dirita nunga tapakke partikian nong tabulus pasangapo tuhatta molo dileon tuhatta tuhita pamatang pinopar suara jabatan arta nang hamuraon nunga tapakke tau hararat ni berita nauli nasiat tuhatta ala ni di bagasan uduk doh serep ni roha tak diadupan ni debata tapatidik masudi dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suhatudusan jala amanami. Hujo hami dogo warmu na bediai ala na tergugut situ tu do hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahami. Si sama dosa nami saluhut na jala suru matod di parbedia tu roha nami bi. Asa terbaik kami mengului ho di bagasan hati goran dohot habediaun. Gabi saat hami tu hanguluan nasur rasuda. Na pinerbaga-bagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin bagabaga ni debata taringo tuhai saan ni dosa. Molo tungadong manang isi na mardosa adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohai jala ibana do pardengganan taringo tu dosata alai dada holan taringo tu dosata. Doho do taringo tudusa ni salhut portibion hasangapon madidibata na digijang. Mari di mahita. Ni di bata turpuk epistel di perpunguan boderi ujung tahun kodio bason imana tersurat di sada Petrus 5 ayat 1 10 sada atong patutoru hamu madirimu na tutoro ni tangan ni debata na gogoi asa dipatibu hamu ditikinai torang marohamuna dungo mahamu na mau tahu doa lo muna si polisi songon bebiak na merauang mangalului si bodutonna
Alay anggo di bata napuna saluhut asini roha nang manjohamu tu hasangapon na namanoktongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala patuguon na dohamu dung jolo di taok kamu satokin haporsuhoni. Ido sahat na martua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mari dimahita. Tidak kon maha porseot tai songon nahina tidak kon nidongat ta saha porseaon di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di dibata jahoba ido ama pargo gunaso hatudusan na tumupalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantod di parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung di tano na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata jahoba amanai pargogo na suhatudusani di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati jala abongsa da huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu do sogot daging ni halak na mati dohot di hanguluan na suara sudah amin. Hurian itu hatta sunggul-sunggul di hita saluhut na ia dibagas umbason tapatupa do parpunguan budari ujung tahun di tahun 2024 laos dibagasan umbason manon tabigi berita jujur tahun ni panggulaon di tengah-tengah ni huriat takapi cita dame 2024 dohot laporan keuangan parhepengon ni hurian nang gedungta laos judutima do akka mandok hatang dungi di tanggal 1 Januari di pukul 00 nunga di Sagihon tu sudi ruas ni huriat taganup sektor ganup acara tahun baru keluarga dalam bentuk harotas mulutuk piadong na nasusahat manang na magualani salebari boy manon di share di sian media sosial ala nadong do di paradi dalam bentuk cetakan PDF anon na boy sinagi na boy dipakai tonga-tongan na dengan masalu na ruas do akka parhaledo patupahon acara tahun baru keluarga di tonga-tongan na bagas nabi dungi di hari marsogo tanggal 1 Januari pukul 10 WIB tapatupa do permingguon tahun baru di tonga-tongan ni huriata tahun baru perminggu tahun baru imam muka pukul 10 WIB maringanan di garejat tahun songonima buah-buah na buih hupasahat hami tu salu nakamanami nanami nuaing sahat mahita tu pajahaon ni beris huria berita jujur tahun
pinasaha matulong paddita resort. Hurian itu kata horas madihita saluhutna. Hu jahau kami los hubadar hami matu tongatong atta barita jujur tahun manang berik ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Dameon di tahun 2024 ala adong walu halaman walu lebar nahu guritok kami di son jalan aking rodo weani upwi ipurus hagabipi di Bangidohon mamulubui bangunang gumajang berita jujur tahun siat jami tain narupani. Jadi di bahini kubaik kami masongor ripunan nih berik manang jujur tahun nih huriata HKBP Cinta Dameon. Na perjulu songo patujulu mauliate do pasatot tatu debata sito palangit dohot tanoon rudi isina na marmahani huriata HKBP Cinta Dameon buideng gambar dalan di bagasa tahun 2024 di bahini patut do songon nanido ni parpesal meni do honota gudang matongon nabinain ni jahu batu hita jadi marhilas niroha mahita pesalmen 126 ayat tulu jala ikolas dorohata molonunga di patongot tuhatta kanauli na denggan tuhuriana suak songoni dang ditonga-tonga ningguluta terlumubi di bagasan tahun 2024 naing sisal puhono tahun tahalas sodo persitutuan ni ruas ni huria dihamu nama nami na nami saluhutna di narohita madohoti parsauran di permingguan manupaki manangiakon sude kegiatan pakkobasion natapatupa di tonga-tonga ni huriata nasa taunon macelas doroha di haradion ni sude ruas ni huria na parsidohot hita manupahi suang songoni laho patuluson diaka program ni huriata terlumobi na tapatupa ima celengan aik satetek suada bigion na marungut-ungut ala retado hita mamelehon na dong di hita dohot hadiriot tai bahen sangat digowarni debata alani pasaton nami do godang mauliate tuhamu nama nami ina nami ruas ni guria HKBP Cinta Damayon dohot simpatisan ni huriata na mga lehon diaka sumbangan pemikiran dohot sinadongan na laho mangurupi diaka hatutulus ni program ni huriata ditotopon huriata HKBP do tahun 2024 ton ima tahun oikumene inklusif na mangodolhon tuhita asa parhalado nang sude ruas ni huriana marsadani roha lau patuluson gabe huria na inklusif terbuka jala songon nanidok ni pisi dohok misi ni HKBP gabi pasu-pasu ataupun HKBP menjadi berkat bagi dunia. Akup nia manginang nunga diputuson di sinode godang HKBP na di tanggal 2 1 tanggal 8 Desember na dipatupa di seminarium Sipoholot Tarutung ima hobbartu renstra rencana strategis ni huriata HKBP dohot RIPP
rencana induk pokok pelayanan si patupaun ni huriata sadok HKBP 4 tahun 7 di tahun 2025 nunga di totopon gabi tahun transformasi di tonga-tonga ni huriata HKBP do mutusima di tahunon di tanggal 21 tanggal 8 di Patupa Sinode Godang los periodisasi kepemimpinan di HKBP ima mamilit pimpinan HKBP ipurus ima naung terpilit amata padita Dr. Victor Tinambunan MST, Sekretaris Jenderal amata Pandita Rickson Hutahayan MTH, Kepala Departemen Koinonia ni Huriata amata Pandita Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia HKBP ima amata Pandita Bernard Manik MTH, Kepala Departemen Diakonia ni Huriata HKBP periode 2024-2020 Imam Mata Padita Eldarton Simbolon Doktor Ministry jalan unga terpilit 32 pareses nalaho makobasi di 32 distrik di HKBP jala di Patupama di Pangujakonon ni akapareses na 32 di minggu tanggal 12 dohot 10 sia Januari 2025 napaduahon rumang ni Pakkobasion naparjolo parmingguon di sekolah minggu denggado mardalan sekolah minggu ni Huriata na masuk may jam 8 manugot na nihubasan dimulana adong do 10 sadahalak guru sekolah minggu alai di bagas sa taonon pitu halak no manasida makubasi pelayanan sekolah minggu do mutusima manginang tasakapi do perekrutan guru sekolah minggu tu tahun 2025 lahu mengurupi di hari tahun ni Pakkobasion tidak danak sekolah minggu jala sekolah minggu di Patupa kebaktianna di gedung sekolah minggu ni Huriata HKBP Cinta Dameon ni hamalate hodo di Pakkobasion ni akka guru-guru sekolah minggu suang songoni nang di hari tahun ni akayana kota namar sekolah minggu di Huriata HKBP molo parro kami do bilangan ni kadadana sekolah mingguon sehirana humurang dope nyandang haru sikop dope akay nakon ni ruas ni HKBP Cinta Dameon marsikola minggu di Huriata HKBP Cinta Dameon adong do harwana marsikola minggu tong tuluar asingi narap marminggu dohot natorasna di tonga-tonga ni garejon masuk jam 8 manugut di bahini permingguan nama godang adong tolu di Huriata jam 6 manugut jam 6 pagi marhata batak marbilangan do per minggu jam monomon marpitupulu tu 120 halak siganu minggu jala permingguan jam 8 na paduahon sesi paduahon marhata Indonesia berbahasa Indonesia na dipadu dohot imasian buku manang nyanyian rohani sian lagu pop rohani jalanunga tau sulhon asa unang gumodang aka edde di perminggu jam walui gumodang sian lagu pop rohani daripada sian buku nyanyian HKBP mamora do HKBP di buku nyanyiannya di eddena ala sahat do tu marwalu ratus ono pulu edde ni HKBP naung diterjemahon sian buku edde gawe marhata Indonesia di bukunya niat tahi di bahini ngausulok kami di perminggu jam 8
nyanyian nomor 1, 3, 5, dan 7 itu kalau bisa diwajibkan dari buku nyanyian HKBP. Alai di nomor 2, ede nomor 2, nomor 4, dohot nomor 6, boima dipamasuk sian buku manang nyanyian rohani. Ala merperdomuan la menampung hita tu ima kontekstualisasi ni nang di perminggu jam walu diaka horong naso mangatusi di hata Batak doh akka remaja na poso bulung di marbilangan do perminggu jam waluon ima mar 200 sahat tu mar 275 halak siganu minggu dungi di permingguan jam 10 ima sesi na patuluhon marhata Batak jala hobbar tu naung diaturhon di ipola ni jamita nani totuhon ni huriata HKBP marhite-hite percetakan HKBP sianido di gurito tong nang nunur ni acara natapake siganu minggu di huriata HKBP cinta damayon dungi marbilangan do per minggu di jam 10-on ima mar 180 sahat tu 250 halak siganu minggu jala di par minggu jam 10 do di patu begehon ima akka ede kur markur madisi hobbartu naung diaturhon sesuai dohot ima waktu partikian niaka namarkur disi ima di akka kategorial manang punguan kur nadong di huriat taon sopola adong disi na marumakon jumuk jukma punguan an bedapola punguanon alai dusdo tabai saluhukna di bahini di permingguan na patuluhon boy masa do tapatupa ima permingguan dinamodding jadi permingguan dinamodding sikata dotong lahu manugunugu mangapuli keluarga namar sitaono di bagasa taonon sia 26 ruas ni huriat tanamoding di bagasa tahun 2024 ton adong mai welu hali manang welu manamodingon nama mulus minggu di bahini di patu pado permingguon di bagas ni keluarga namodingi takas do hatani de mata mangapo yakka namar sitaono di siala persirangoni di Filipi sada ayat 20 sada ay Kristus do hanguluan diau jalalaba nang hamateang dungi di napaduahon dua pertanyaan di hobasi uriat tado pertanyaan di bagasa tahun 2024 tahun ima pertanyaan sektor jala dibuhai do pertanyaan sektori di tanggal 31 Januari 2024 jala tatutup pertanyaan ini di Garijaon di tanggal 20 November 2024 di halasoroha do pertanyaan di tonga-tonga ni bagas ganup ruas di huriata hobbartu naung ni totuhon ni akka amata inata situa sektor jala hami pangulan agok tiki dada si ida buhi hami makubasi akka pertanyaan ni amanginang hobbartu urutan ni sektorido molo di sektor sada hami di mingguan songonima nang padita fungsional songonima nang inang bibil pro songonima bergeser mute tu sektor 2 satu najupang muse tu sektor 10 2 sopola dihita madok rupani tu jabunisia nu mahami namar lapatan dos doha muamang inang ruas ni huriata HKBP cinta dameon dihami akka pangula ni huria di bahini ni halasoroha do
disalu akaruas ning uria mauliate madiamu amanginang nama jabui pertangyangan lasrohamuna tabba makapasu-pasu ni debata ai pertangyangan ido khosa hanguluan dihita suang songonima pertangyangan las niroha di patu pahuriat tado isarani pertangyangan bona taun ni akka punguan-punguan nang mamasuhi bagas nang namangidohon ima pertangyangan las niroha syala ulang tahun di bagini marbona taud do punguan inabeta na di tanggal 23 bulan sada paduan suara Ester na tanggal 26 bulan sada seksi perempuan tanggal 20 sia bulan sada kor amahuria tanggal 2 Februari 2024 kor gabungan tanggal 3 Februari 2024 pertangyangan passion di patu pahuriat tado pertangyangan passion di tahun 2024 ton tulu hali di hari Selasa, Rabu, Kamis tanggal 26 1 20 Maret 2024 laos tapak kilalahod do pertangyangan pasyoni marningot di panaonon ni Tuhata Yesus Kristus anggiat maboitong lam turetana ruas ni huriata nang tutiki nang ro di tahun 2025 lam retahi tak molo parro kami do las doroha manginang ganup malam ditulu malam pertangyangan pasyoni lam martabba do bilangan ni ruas ni huria nama dohoti pertangyangan pasyoni ulaon nahohom perpungan nahom di perningotan di hamamate ni Tuhan Yesus Kristus tapatu panondot denggan na di hari Jumat tanggal 20 sia Maret 2024 di jam 2 harian las tajahado di si ima barita Golgata di panaonon ni Tuhata Yesus Kristus manuhuk hapor suhoni silangi jala asago malmai turohata las diuduti doi di namarulaun nabadia di namarningot tita di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus dungi di patu pahuriat tado pertangyangan buah-buah ijuk marningot tita di hatutu di haheheon ni Tuhata Yesus Kristus ima di tanggal 31 Maret 2024 laos tapa ubud do disi nang kegiatan ni sekolah minggu ima pencarian telur pasca asa tutu marlas di roh dak kena kota sekolah minggu jala mauliate madihita manginang di saluhuna dia kasih luah las di roh na tapasahat di pertangyangan buha-buha ijuki boy taruli saluhuna marhiti-hiti akasnek akasi panganon na tabuan di pertangyangan buah-buah ijuki dungi ulau sakramen adong dua padidion nabadia dohot ulaun nabadia tapatu pada tulu hali padidion nabadia di bagasa sataunon imana di tanggal sia Juni tanggal 15 Desember dohot tanggal 26 Desember torok nina terdiri di bagasan tahun 2024 ton 22 halak poso-poso perpadanan nabadia tapatu pado perpadanan nabadia manang marulaun nabadia sikat tamadok mauliate siala daging dohok mudar ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan tahunon tapatu pada ulaun nabadia 5 hali na perculo tanggal 20 sia Maret ima di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus na paduahon tanggal 30 Juni ima di acara makatidakon hapor siaw na kena kota na patuluhot tanggal 20 Oktober tongdo di acara makatidakon hapor siaw khusus tua kaya na kota di nahurang hipas pamatangna suangsong ni na paupaton di pesta Natali tapatu pado ima marulaun nabadia juang tampar pudi ima na di tanggal 26 Desember tua kaya na kota na malua khusus na tanggal 26 Desemberi
Mauliate madituhatta ala radidu kita madohoti do makilalahon madok mauliate ima di basa-basa ni debata marhite-hite daging doho mudar ni tuhata Yesus Kristus. Dungi makatidakon haporsiaon di patupahuriat taro di tahun 2024 makatidakon haporsiaon tu 47 halak mana makatidakon haporsiaon di bagasan tahun 2024 di huriatta tulu hali meta patupa ima di minggu 30 Juni 30 halak di minggu tanggal 20 Oktober 5 halak di pesta Natal paduahon 5 halak jala malua khusus 3 halak dungi ulau parmahanion di patu pauriat tado dalam manugunogu ruas ni uria marhite-hite parmahanion jala tapatu pado pajakonon tu akaruas ni uria nahona ruhut parmahanion pamisangon ni uria dalan ni huriata manugunogu paingoton asa ditandan ruas ni uria diaka hasalaanna dungi taringot tu aka dewan seksi dohot aka ulaon kategorial di koinonia imana makakam ulaon kaseksi sikola minggu remaja naposobulung punguan paropuan punguan ama nang lansia nang gabungan marhite paniroyon nasida mardala do kegiatan nya kategorial ima seksi sikola minggu napatupahon kebaktian minggu ceria sehari sebulan di minggu kedua suang songoni di pelayanan sekolah minggu masuk do pangulan agok tiki sehari sebulan laho makobasi akena kota sekolah minggu los marhite-hitei di guru-guru sekolah minggu di dohotina sida do PPG SMD persekutuan ima punguan ni guru sekolah minggu distrik 10 Medan Aceh sehari sebulan di bahini tung di hamalati rohado diaka paniroyon dohot di persitutuan ni seksi sekolah minggu lau paululihon ni sekolah minggu ni huriata remaja naposobulung seksi remaja naposobulung dengan domar dalan diaka PA manang PHD nasida ima sehari 2 minggu jala sehari sebulan gabung do PA remaja dohot naposobulung masuk jam 7.30 remaja jala jam 8 naposobulung di bahini amanginang molo adong namar pakurangi siala adong akena kotai sipata na palilik kumula jaladang adong buah-buahna kami mohon maaf molo hurang koordinasi doh komunikasi dia kayana kota suang sonina kami pangula nagok tiki laho pabuaho nakena kotai ala memang adong doira mungkin na permisi saja buloma dohoti tu remaja na posobulung ape ternyata tidak sampai ke gereja ini di bahini molo bere kami do bilangan ya karemaja na posobulung na parsidohot di gereja tao na manginang dang sebanding tu bilangan ya kena kota gudang do pihak kena kotaon dang olo masuk tu persekutuan remaja manang naposobulung ni huriata HKBP cinta damion los iman isosot tu hita manginang diaka namar adong ya na kota nang remaja mang naposobulung tasosoy manasida asa dileor rohana jala sikak nasida doi marsaor ya ditugu-tugu nang marhiti hatani debata dungi seksi ama adong do seksi ama ni guriata HKBP cinta namion jala molo pinarruahod donian holan marpungu nang markurdo penasida jala disakapi ba molo adong minggu kelima nah di sima nasida gian markur sali sebulan alai songonima juara partikian na ba tatangyakum mak las songonima nang dihamuak ka ama ni huriat tagay cinta damion molo
naradiro hatta bamasuk mahita di kor ama adong dua kor ama huria ima marguru siganup ari Jumat bodarina manang na kor ama eks Saudi marguru di ari Kamis bodarina masuk jam welu borngin jolo marpihadido nasida dungi margurede dungi manakapi songo dia laho pahebakon jala ni hamalateho rohado aladong do piga-piga natabbar wasni kur ama huria dohot kur ama eks Saudi lam turetana manyan tujuluan ni aryon suang songoni mamuse namanguruti di seksi paropuan di patupa do perpunguan seksi paropuan siganup ari Sinen Botari masuk jam 5 jala sehali sebulan marpeado nasida marpehade dungi adong do senam kebugaran dungi adong do nang patupahon latihan keterampilan nasida jala sehali sebulan madohoti ima PA PPD perempuan distrik di kantor distrik HKBP di Jalan Uskup Agung Sugio Pranoto dungi punguan kor ina Jumat totongdo nasida patu begehon edde kor puji-pujian di parmingguon sobar tunang di aturhon di acarata jala marpungu nasida di hari Jumat masuk jam 4 botari jala marpehadido nasida dungi margurende suak songunido nang inahanna marpungu nasida di hari Kamis jam 4 botari alai songonna maditu do pakilalan marnida punguan inahan naun ala sepata olo do hola dua halak nasida naro ala memang anggota ni punguanon holan pitu halak nama nasida heran abui mangalak katuga rejaun selebih nai kasih tangyak konon nama amang inang dibahini anggiak manian badi akka ina na mabalu asa mulubui tongma masuk ma tu punguan inahan na asa tabba bilangan nasida jala memang punguan inahan naon ngagudangan lansia di son ngamarumur 70 tugijang nasida tatangnya koma anggiat tumbuhi deng gatong merdalan punguanon nakpe otik nasida tonggo di duket-duketi nasida do ke hadirion nasida di tonga-tonga ni huriaon mauliate mai di tuhatta seak-seak manasida dungi punguan kor inabeta adong do kor inabeta di huriat taon marpungu siganup ari Kamis jam 6 botari jolo marpehadido nasida dungi margurede laos makatayak kenarikot di tonga-tonga ni punguani dungi paduan suara Ester marguru di hari Jumat botari jam 6 tonggo colo marpehade baru margurede nasida jala totonggo di bagasan hasadaun nasida suang songonima terlumowi di seksi lansia manang punguan lansia ni huriat taon ni halas sodo marpungudo nasida siganup ari Kamis jam 10 manugut jala sehali 2 minggu jolo senamdo nasida jam sia manugut baru marpehadema nasida patanakun hatani debata dungi margurede jala duksi dungi isima hinaulina pinarwaho nakama inatana metuaon ya disima sikat nasida boy marsirarian mekel nasida laos di parade nasida do songon senek nasida ba mauliate metu hatta siak makana metua di ramoti tu hatta jala nah hadir jutan nasida mer 20 tu 20 pitu halak ma siganup ari Kamis nasida jala asirohan itu hatta dia munakka manami nanami nong lansia nong berumur 60 tahun
ya tugijang ngabui be masuk tu lansia sataba semangat tabudo pungwan lansion hido awalan nasul lansia do piau benerang masuk tu pungwan lansia ala 40 do piau mate dan mungkin masuk alai tonggo masuk tu lansia teh mabai pihadina horas madita manginang nang mododok dohamu mang napagajak kudo masutul bagajak kuasa upasoi do naudok Allah nima ku terus semaju manginang da serta bida jadi Imam Musena mangihut kor gabungan adong do kor gabungan di huriat tahun jala nga 2 tahun nasida terbentuk di halas soroha do semangat hajong-jongan ni kor gabungan on marpehadido nasida jala margurede siganup ari Sinen botari jam pitu jala di bagasani molo adongak kana marpakurangi ala sipata olo jolo di paima marsipaiman ala jam 5 do seksi perempuan ima di konsistori ala salilingon ala renovasi ni altar tahun gabe sita fokus sokyat do ima di biluk perhubasan alai ngasidung berenovasi altar buido tong mardala sali 2 punguan mardala di konsistori buido tong dison marguru aka punguan na asing dak pola mangabati amang do tamuina di bahini dimulana taradong do piga-piga ama di kurgabunganon alai titikina parpudion basongoni maharwa adong lam sumurut alai tu tahunon tahun narok tu tahun 2025 do masud tu dak tahunon tahunon habis nama piga jomai ate tahun 2025 batu ngaong ka hitawon tarlumo biak ka ama neng masuk tu kurgabungan denggam matong lomanabai suarani ama di kurgabungan dungi di marturia adong do 2 nahina kami ulaon ni marturion ima seksi sending dungi seksi musik di patupado ima manongos renungan namanginang mauliate ma di multimedia ni huriata ya nasopola haru apala hatus dipikiri huriata songom mabain sipala seruan nasida alai bamoliate ma dia kapakubasyon na pinutupan nasida laos marhite renungan mamuka di bulan Maret 2024 nunga tabain renungan ni huriata ima renungan setiap hari hobbartu almanak ni huriatai terhitung 1 Maret 2024 direkam maya manginang setiap ya direkam mai setiap hari Senin jam 2 borngim mahami rekamat di son di bahini mulai berekamu hami olo sepata sarupa bajuna tu hari Senin doho hari Kamis dan mungkin gati-gati baju iba asa songonna asing di berekala tahalas somma manginang renungan setiap pagi setiap hari nati nongos ni ima YouTube ni Huriata HKBP Cinta Damai laos di Facebook ni HKBP Resort Cinta Damai di bayar dia manginang ido sipata tilik kita ido ay joloi tilik do dungi patakas di patilik las boy ma diingot ahado na idok ni padita butar-butar na idok ni padita si mamora na idok ni natta Bibel Pro di renungan hariani sipata tutu adong doi na holan onom menit 8 menit adong na satu sampai paling maksimal biasa na 10 menit do ipe na olo do hutang yakok kami do portibion do negara do gereja bol di bahini do manginang tapay huti may renungan hariani tabuka may satok kipe manang na di karejo tay satok kipe tabuka rupani jala sikak ni uriat tadi daktar baik uriata pasahaton almana tuhita i masarani uriata pasahaton hatani debata menugu-nugu hita songon panidangion namar setting do uriata disi
di marhite-hite akarinungan hariani. Jadi di bahini parjolo manian tabege tatakup renungan na pinatupani huriatta una parjolo na siya kuryani halahat pa masuk tu kadang ta ate amang inangda na dihitai majolo tapake dungi bolonay tatabay tapa masuk siyan kadang ni halahan tulubu na dong dihita ba boy may musay manabaka perbenda haram jala na mangigot seksi musik mauliate ma di seksi musik ni huriata na patupa dia ka latihan-latihan tuaka song leader sebelum tampil nasida manguluhon paredion dia ka parmingguon jala mauliate ma dia ka pemusik aka di tonga-tonga ni huriaton nang aka song leader na mangalehor rohana asa reta permingguan ni huriata HKBP Cinta Damai. Dungi di Dewan Diakonia ulau diakoni sosial di patupa huriata do kunjungan diakonia turuas ni huriata kana marsahid iba molo takasdo ibahe di grup ni parhalado molo pasdo tikia manginang itor hulu jungi hamido manangyak ruas ni huriatai tu rumah sakit alai sipata do olong atu luari di rumah sakit ape baru pe pamasuk tu grup ni parhalado lau mahami tu rumah sakit idok per rumah sakit ma sudah pulang tadi pak inna ape kotong do bayaron uang parkir alana hitungan jam do musa edisi di bayini amang inang ido denggat do dang pola menyalahi molo na opname do hita di rumah sakit itor jalo tapa buat tu situa sektor tei asetang yakon inna rupani laos di pamasuk situa sektor de tu grup ni parhalado laos retama nang hamido pardiakonia manang yakon aka namar sahiti di rawat di rumah sakit jalan terdungdung dahu boto hami nang namar sahit di tonga-tonga ni bagasna dungi di patupa do laun diakonia mangapuli akan namar sitaonon sialah matian jala tu namar sahid di bagasat taonon di pasa uriatta do ima 200.000 rupiah na opname dungi tu namoding tu na berduka di pasa uriatta do uang duka 1 juta rupiah taingok mahatan itu hatta di Galatia ono ayat 2 marsyuru pamahamu mamorsan akan duki dalan mangadaduti patik ni Kristus dungi di diakoniaon adong dotong seksi pendidikan jala di pasa huriata do songon mabahen si palas rohan ya kena kota na berprestasi mamuka tingkat SD SMP SMA doho akka na kuliah na di tanggal 14 Juli 2024 di pasahat do songo si palas roha 30 halak akena kota na berprestasi tingkat SD 1 SMA dungini di tanggal 15 Desember di pasa uriata do tong ima penghargaan na si palas roha tu akena kon uriata na mahasiswa na berprestasi na kuliah di perguruan tinggi negeri doho swasta terlumubi diaka nama buat strata sada pembangunan mola pala pembangunan di tonga-tonga ni guriat tahun anggo renovasi altar di tahun nasal pudo alai adong dak kapiga-piga pembenahan na di patupa di zona manginang sopola memang taprograpot di tahun 2024 isarani pemasangan anak kelampu na di gijangon anggo nama saya songon naga rede do ditoron alai ngadi pasang be lampu di gijangon dungi penambahan AC penggantian AC adonggo onom unit di bagasa sataunon ima se na di joloon na di ruang tengaon opat na disumbangkan ruas ni huriata mauliate madina sida suang songoni dua na di toruni balkonon adong di sitong sada disumbangkan ruas ni uria
sada na di tuhor gereja ta KIP Cinta Damai. Jadi adong sasongon na tabalabok gereja tahun belum merminggu hita adong do onom di bagasat tahunon penambahan ase dungina siat toru ipanakok matu gijang ide ben nasape ngalima ase di gijang alinang petong sunguni tonggo herana moho dope di gijang alau parro kami sianan sayolo do pihak karuas ni huriat na di gijangon markipas-kipas ape bolo tabainan non muse na pangalihu tonggora daktana kana metua amanginang di bahini tahalasom majui dungi amanginang di julu ni garejaon okyad do taman nunga tabong karya manginang asalam tabba songon na tabba bidang ni gareja ton dungi adong do songon na taparwahon ima pagar ni gareja taon mauliate ma di keluarga amata Dr. Simon Marpaung inang Helena Boru Simarmata na menyumbangkan ima sian nasida dui pagar ni gareja tai na dijuluan bolo tuksong ngonipe keberadaan nata lasum mamanginang jala martabataba maka pasu-pasu diamuna salu naruas ni uria anggia tungboi muse mangudu tiaka pembangunan na asing suak songoni adong nang tong ala say olodo roaik ya bolo rouden tu teras ni konsistori ben nadong disi pengerjaan na bolo pe buasa sonari di jamain na hita tong mata halas so namanginang manupa tu nading gaddo sa luhu na di bait Tuhan tam di bagini administrasi huria totonggo dihubasi dengan administrasi ni huriata jala tasakapinian tu tahun 2025 bulubui kita akan mengurangi kertas acara ala bolo lam dinggadon non slide tahun in fokuson ngabui bira langsung siani hita holan intini titingi man non jala ngabui beran non dibain di bangku tahun kiris manang barcode disi asa tinggal menyesuai kondisi molo adong pihak kana pasahat si pasaton natutong atong ngani huriat tahun ala memang dia majun ni zamanon gereja juga harus bisa mengaktualisasikan diri pa asa boilam tu dasipna jala ngolo parrok kami do sipata olo do gudang duksidung per minggu jam 10 manginang bui do gudang martinggalan akakertas acara di bangkui marabolonga songoni HP gudang do hau na ditabalau mabaik karotason di bahini bagaimana kita untuk menghemat sumber daya alamon nuaing marhite-hite aka teknologion terbantu do hita sasitong na amanginang. Jadi di tahun 2025 tasakabilo pa tuluson administrasi ta ima pendataan ulang di ruas ni huria laos buluboy non benot tamay pengisian pakai Google Form asaboy terdata do denggan haruason ni ruas ni huriata ala sepata sedong go Jepang laos madok tuhami amang anakku ulang tahun aledang masuk HP adong nang mati 10 tahun saya masuk di sisi lama ulang tahun HP na ulang tahun nepe mana ngabusuk bein na rupanya te di bahini tapadinggap ya manginang los di bahini non bolo di padalan aka isian tuhitan laho pendataan ni haruason denggam matay siya manginang dungi parhalado di huriat taon parhaladon di bagasat taunon di patupado paborhaton pesiun situa tanggal 10 Agustus 2024 tutulu halak imamata situa Dr. Andus Buike Simajutak napadua honamata situa Jonne R. Tambunan SE dohot napatulu honamata situa Surpi E. Panjaitan jala
taha mola tehod do di pakubasyon niya ka amata inata parhalado na makubasi huriata kay pecinta damion nang diganup sektor pe maritia ka pertangyangan nang dinamakehe ruas ni huria pe tersongonom make pengurusan di tonga-tonga ni haparhaladon uluan ni huria hamisad diri dungi padita fungsional ima amata padita Rocky Simamora STHM SOS inata Bibel Pro berawani borogultom ketua parar tahun amata situa Prengki Simajutak anggota amata situa Jasmine Siregar SD administrator ni Uriata amata situa Bremen Sinaga AMD ketua Dewan Koinonia amata situa Peber Ranada Simbolon SH ketua Dewan Marturia amata situa utama Sitong M Banjarnahor SE ketua Dewan Diakonia inata situa Rismawati Boru Simajutak tim audit ni Huriata dirapok Huria na tapatupa di tanggal 17 Desember tapi do audit ni Huriata kay pecinta damion ima tulu halak hobbar tu aturan do peraturan ni Huriata alayang go namang audit di laporan keuangan di tahun 2024 ima tim audit na lama dope ima mata situa amata tobus pusuk nenggolan SE amata situa di pos Sibarani do amata situa Johnson si mangusong ma tim audit na lilin jala nung ngatapilit ima na tanggal 17 Desemberi tim audit ni Huriata na baru ima amata galubang hutagalung PHD doho amata Frederick Lumban Gaul ST los ditudo rapok Huria do amata situa Johnson Simangusong SE gabi anggota tim audit mewakili sa situa alai hobbartu laporan dohot padohan nasida di WA grup ni parhalado nasida dang bersedia do mutusi amang do taminang pabotonon nami do dang boy asal menghunjuk kami lahu manggati nasida ikor rabo Huria do mamutus soni muse di bahini Lok Majolo na dua amata hutagalung do amata lubang gaul ma namadalaton tim audit ni Huriata tu 2024 2020 torok ni parhalado ni Huria 43 halak padita resort uluan ni Huria sahalak padita fungsional sahalak Bibel Pro sahalak situa 34 halak calo situa onom halak Lugurito kami dunia di sonak kaki laporan kegiatan namanginang na tanggal 1 Maret ima patupahon renungan di tonga-tonga ni Huria tahun tanggal 24 Maret Korama Huria mengibati pesta pembangunan HKBP Binjai baru di Binjai tanggal 20 Maret 2024 sekolah minggu patupahon Bibel Kem do pasca sekolah minggu di HKBP Cinta Damai tanggal 4 April inabeta perayaan ulang tahun ke-50 di gedung sekolah minggu dungi tanggal 17 April Huria patupahon pesta ulang tahun ke-66 natapatupa di Huria tahun na tanggal 10 Mei ima paborhaton pensiun inata Bibel Pro Kasih Maria SPD do mangujakon inata Bibel Pro Berawani Borugultom tanggal 21 25 Mei ima retreat ni anak kota remaja na Posobulung na borhat na sida tutarutung do tu parapat na tanggal 1 2 Juni Korama ex Saudi retreat do kunjungan tu HKBP Siboruon Resort Balige tanggal 21 22 Juni Parguru Malua retreat ke Sibolangit dohot beras dagi tanggal 25 1 Juni anak kota sekolah minggu tapaborhat madohoti jambore CHKBP di Cetun Silangit
tanggal 10/1 Juli Inabeta retreat do kunjungan gereja Tuhan KBP Pangururan. Tanggal 21/1-27 Juli sekolah minggu Madohoti Jambore sekolah minggu HKBP distrik 10 Medan Aceh di Christian Center Medan. Tanggal 20 Juli 1 Agustus Inata Bibel Pro Berawani Borgultom Madohoti Rapat Bibel Pro di Lagu Boti. Tanggal 17 Agustus di Patupa Huriata upacara ulang tahun kemerdekaan dohot perlombaan di Pargodunganon dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Tanggal 10 Agustus paborha pensiun tolu halak situa. Tanggal 30 Agustus paduan suara Ester retreat tu Taman Garista Sunggal. Tanggal 16 September punguan Ina Jumat kebaktian Padang di Monaco Park Sibiru-Biru. Tanggal 10 Oktober 2024 lansia patupa kebaktian Padang di Hairos Water Park Pancur Batu. Tanggal 27 Oktober 2024 Huria Patupahon malam keakraban Manang satu malam di Tanah Batak. Tanggal 3 November Huria Patupahon pesta puncak tahun oikumene inklusif pesta gotilon los papungu celengan aiksa tetek huhut parahihion ama Huria. Mauliate ma di pasar rohanami ala panupakyota marhite-hite celengan aiksa tete amang inang. Dungi di tanggal 21 Desember Padita Resort suaksoni sahalak situa mewakili Resort Cinta Damai Madohoti Sinode Godang HKBP di Seminarum Sipoholom. Tanggal 22 Desember Huria Pasahat Talikasi tu 20 kakak ima ruas ni Huriata di Natal ama ina dohol lansia. Akka pesta Natal na parjolo Natal pralado keluarga sa resort na tanggal 1 Desember. Natal sekolah minggu horong sada 14 Desember kelas 01 kelas 3 horong 2 sekolah minggu tanggal 15 Desember kelas opa 1 SMP. Dungi Natal gabungan ama ina doh lansia doh ruas di Huria Saluhuna di Patupa tanggal 22 Desember 2024 tunglas roha ala torop dohita nama dogoti. Dungi Natal perpunguan Bodari 24 Desember 2024 do Natal perculu doho paduahon nata Patupa di gereja tahun Las Roha torop dohita nama dohoti jalan na parpudi Natal remaja na poso bulung na di Patupa ima na di tanggal 27 Desember 2024. Amang inang statistik ni Uriata HKBP Cinta Damai heraun nama na parpudi torop ni ruas ni Huriata di tahun 2024 1 tanggal 30 Desember sadarion 570 kakak kepala keluarga ruas ama 427 halak ruas ina 530 halak naposo bawa 350 halak naposo boru 222 halak dana bawa 220 halak na dana boru 220 halak. Torop ni ruas ni Uriata HKBP Cinta Damion 2026 halak manang 2026 jiwa. Na tubuh di bagasa tahun 2024 ton. Dana bawa sia halak dana boru 14 halak. Na tubuh pungu 27 halak mana tubuh sataonom. Na tardidi 22 halak na melua 47 halak ruas na tabba di bagasan sataunon 10 kakak ruas na pidda 10 kakak berarti molo mangihuto sianon sehera hurang marutung gohita sada kakak naik lao 10 kakak masuk 10 kakak. Di bagini na parpudi na modding di bagasa sataunon 26 halak ruas ama 12 ruas ina welu
naposo bawa opat naposo boru sada dungi danak bawa sahalak. Songonima barita jujur tahun ni huriata naboy hupajojor hami dinahurang pamarita honon nami tuhat tama napasikoposa dia kanong boy dihubasi huriata di tahun 2024 tapuji matuhatta saladenggan ni basana asa boy tulus saluhutne dia ka program na soharu boy mardalan di patiur tuhan tamay boy muse mardalan tu tahun naro pasaton nami do tu ita saluna kadamang dainang remaja na poso bulung nang sikola minggu na hadir di Bornginon nang nasohadir pe siala na mulak martau baru tu mopot luat nasida be nang aka keluarga nang natua-tua na nang bona pasogi na hu pasatami matughita mauliate godang ma jala pasaton nami do mauliate nang tu pengurus BPH Huria pengurus dewan ketua dewan natolu aka seksi Huria manang pengurus kategorial guru-guru sekolah minggu aka dirijen kor par musik song leader tim multimedia natar lumobi na sa ito tong mga lehotiki gogo ng semangat suang song ninang worship leader WL petugas kebersihan tukang parkir nasa ito tong mga lerohana di nasa pakobasyon di Hurion gabi pilihan na khusus media dupan ni debata jala siya debata majalotta akka pasu-pasu balos ni akka halujaon doh akka pabahenat tahi marsanga matuhata marhite-hite pakobasyota dihita saluhuna cinta damai 31 Desember 2024 HKBP cinta damai resort cinta damai uluan di Huria pimpinan jemaat ausad diri pendeta Merwin Butar-Butar hupasatami matuhita horas madita saluna. Nuaing hupasatami mapartikianon tu pecahon laporan keuangan dok perhepingun ni huriata los keuangan di pembangunan dok pengelola gedung hupasatami matu binasa matu nang tubus pusuk nenggulan Shalom marita saluna. Na hormati kami amang padita resort, amang padita fungsional, inang bibel, nang saluhutna, amang inang parhaladu, HKBP Sida Damai, suaksong inang tu damang dainang, hanggi pinaribut. Mau lihat di kesempatan na pinasaha ni Huriata. Tuhan pasahaton manang majah sautik yan asang-asang na bosar rama namin na teh selalu nalai sautik pehujahon namang inang olan kebetulan hubereng nekinon nga dibagihon syakuriata song laporan keuangan jadi olah sautik pehujahon kira-kira bohana kinon memang tugas nami kebetulan di terakhirun hobar tuna di hatahon ni pasahat amang pendeta resort nakinon bahwa kira-kira di tahun 2020 tomma kami bertugas nalaho menyelesaikan manang proses pemeriksaan manang proses verifikasi di keuangan ni Huriata jadi tersongonoma summary ini parhoni Huriata hobar daku jaho kami be amang inang agos ya rincian penderima pengeluaran ngasi sudina summary ini mah hujah kami amang inang asa tong tasusi hodo partikian
Oke, saldo kas awal huria persada Desember 2020 tolu 50 juta 834 124 rupiah. Kemudian penerimaan total secara keseluruhan penerimaan dari 1 Desember 2023 sampai dengan 30 November 2024 totalnya 842 juta 35.425. Kemudian saldo awal ditambah dengan penerimaan jumlah kasuria 899 juta 869.549. Kemudian total pengeluaran dari Januari 1 Desember 2023 sampai dengan 30 November 2024 766.537.686 rupiah. Kemudian saldo menurut sesuai dengan proses yang kami lakukan pemeriksaan sebagai tim audit seharusnya 133.331.683. Namun sesuai dengan catatan yang ada di Bendara Huria yang sudah juga ditiktikkan setiap minggu yang kita terima per 30 November 2024 itu 134.331.863 sehingga terjadi selisih secara pencatatan, dan itu menjadi rekomendasi kami, salah satu menjadi rekomendasi kami untuk dilakukan penyesuaian ke Bendara Huria. Kemudian terkait dengan saldo awal untuk pembangunan ya per 1 Desember 2023 ada 2 juta, kemudian penerimaan ya selama 1 Desember 2023 sampai dengan 30 November 2024 63.150.000 ya. Kemudian itu juga sudah disetorkan ya ke tim pembangunan ya, sehingga saldo di Bendara Huria itu sudah enggak ada. Nah selanjutnya, untuk sentralisasi ya, sentralisasi saldo awalnya ya per 1 Desember tidak ada. Kemudian yang total penerimaan 1 Desember 2023 sampai dengan 30 November 2024 yang disetorkan ke sentralisasi totalnya 527.711.800 sehingga tidak ada selisih. Sebagai tambahan ya catatan yang sudah kami berikan dari beberapa temuan-temuan, salah satunya tadi yang terjadi selisihnya ya, sebagai summary ada beberapa yang perlu ditindaklanjuti ya dari Bendara Huria ya, terkait satu tadi terkait selisih, kemudian juga tindak lanjut atas temuan-temuan sebelumnya, dan terkait adanya juga yang perlu ditindaklanjuti adanya kadang-kadang kita lihat perbedaan saldo ya, perbedaan saldo dari saldo akhir ya minggu ini ke saldo awal minggu berikutnya, kadang-kadang ada yang miss ya, sehingga salah satunya menyebabkan tadi yang terjadinya yang 1 juta tadi ya. Kemudian juga yang kami rekomendasikan juga beberapa hal yang menjadi temuan kami ya sebagai tim audit, tentunya perlu ditingkatkan lagi terkait dengan kelengkapan ya mengenai pencatatan buku kas atau bukti pengeluaran kas sendiri gitu ya. Mungkin itu ya yang kami sampaikan ya Mang Inang di Hagdasa Luhutna, termasuk juga ya beberapa yang kami rekomendasikan juga yang kita lihat di Tikting ya, yang kita lihat di Tikting ada mungkin dulu yang dilakukan pembayaran ya atas tok-tok ripe ya dari Huria kita ya, dari Huria kita ke pembangunan revitalisasi gedung distrik ya. Jadi ada sekitar 9.350.000 ya.
Nah itu kami rekomendasikan juga, kebetulan mungkin ini yang harus ditagihkan ke ruas sebenarnya ya, tapi karena diputuskan oleh Huria, sehingga kami lihat di tik-tiknya itu sudah, di kertas tik kita sudah nggak ada. Jadi kami rekomendasikan juga itu untuk dibuatkan berita acara aja, sehingga dilakukan write off lah ya, penghapus bukuan, sehingga jelas ya, saat kita juga misalkan dipertanyakan ke depannya juga menjadi perhatian kita. Jadi mungkin itu ya yang bisa kami sampaikan ya dalam pemeriksaan. Nah kalau terkait dengan detailnya ya, realisasi penerimaan dan pengeluaran, mungkin amang inang kita bui mata bereng di kertas naung di sagiatu kita. Songonima nabui upasaha kami sebagai tim audit di 2024. Moliate Maritu Hatta, Horas Marita Salhutna. Ngabosan rahamu ake. Iya sabar mahita eolo dosongoni. Memang mulu manjaha parhepengonon doakan nakin Victor raha do bolang do sudi da pulang modok-kodok kalian nakin manjang padi taresot ulu modok-kodok gitu ya mak. Adorang suata pasiko amanginang ikor rajumat tado Madalani tahun 2020 paton dang adong nasikop tuhata ma pasikopo saluhutna anggiat tahun 2025 lam tu ulina saluhutna pakobesion lam tu sedana ruasnya kadi pecita dami doa keparhalado tajalo masudia ke laporan sian berita jujur tahun do parhepengon anggiat tung sikopna mau liate ma disudia kana makalau jausa alani alana neng manopot tahun 2025 mahita di ujung di tahun 2024 ton dengan dotong adong sautik kata mandok kata alani upasat hamima mewakili mandok hata mewakili sudi rues ni huriata pinasak matuamang LCO tang sian sektor pitu mandok kata sia sudi rues pinasak mamang. Salam Mamangina. Selamat Natal Madita Sude dan selamat manomu-nomu sekitar 3-4 jam lagi tahun 2025 di Pergui Tua Mahita. Pak Julus Hali minta maaf autu amanami inanami ruas ni huriat tahun ala ketepatan nakiso na mendara kuilala hamu mamang mandok kata mewakili ruas nina. Habis sebetulnya jujur mau unang mencoba menghindar aku di luar, sotong dibereng, sotong dipilih dari aku. Habis lau masuk ke betong do dipilih. Jadi minta maaf ma, mau tu ngarong salah atakon non. Secara pribadi asal aku mei. Jadi minta maaf ma tu ama nami inanami ruas ni HKBP cinta damion. Ama ditunjuk pasaton mandok hata di julon apalah di budarion mau lihat mak parjulu pasata mau lihat gudang tu hamu amang padita resort amang pandita fungsional nang inang bibel pro nang inang pendeta Merwin butar-butar buru tanggang song-soni manang disaluhutna parhala duni huriat tahun amanami nanami parjul hami mandok mauliate tu hamu di pakobasyomuna di tonga-tonga ni huriaon manipa tahun 2024 ton lau mamulus mahita lau maninggalon tu tahun masuk ke tahun 2025 naron siak kami ruas ni huriamuna di hagalion nami di haurangan nami
hurang reta di parmingguon nang di aka pertanyaan marlabas ni roha mamu amang pangulan ni hurianame amang padita inang Bibil Pro nang aka situa nang situa saya di pargugoy Tuhan imamu lao manugu-nugu hami aka ruas ni huria HKBP Cinta Namion sian sektor sada 1 sektor 12 asalam boy hamilam ringkas to akar namanya madohoti aka kegiatan-kegiatan di pertanian tujulannya di pargogo itu amamu aka panggulan ni huria nami amang padita inang Bibel na aka situa amang situa nang situa lao mandogo-dogo hami ruas ni huriamon huru-huria aka bion unang warna bosak kamu napaduaon aronakin songon na huputik sautik sian hatorangan namang padeta resort mukira ala tu tahun depan tahun naroon asal lebih dasip nian adong songon sautik huputik nakin adong berita ulang tahun ruas ni huria tadi mingguon tanggal saon ape adong mang komplain iya nakon nami ngatulu tahu busuk amang idoko kamu selama ulang tahun ala ni hamis syar ruas pasahaton mungkin masuk ke maun ala diboto huria do namasa di tongo-tongo ni huria ton sian sektor sada 1 sektor 12 na sorang do akana namoding mulubu ini kan unak pola tapaima siar ruas informasi nama saima na adong di huriema padega kamu di administrasi taringot tu pat anggota manang pahuriaon di anggota na adong di huriaton ima sada masuk ke kami. Nah, mangiu patulu mungkin Pak Budimon selamat ma kita lau memasuki tahun 2025 saya di pargogo itu amma hita hipas hita tujuan neron di pasarata di tonga-tongani hurion soni mahatana pendek sauti upasatami syak kami mewakili ruas nuhria tuhamuna amang padita nami padita resort amang pandita fungsional ng inang Bibel Pro amang ama nami ina nami akasituan pahuriata tuhata mama perguhita mauliate ma horas na parpudihian mandok kata parpudihian mewakili sudi parhale dua KBP Cipta Dami upang idohami haradiun ni amang sintua Nelson Libong mandok kata sia sudi mewakili parhale dua KBP Cipta Dami. Shalom. Shalom. Selamat menjelang tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat menjelang tahun baru. Moliate ma ala dia leo kamu aporseau tuhami mewakili sian dongan parhaladu. Jadi tuakka dongan parhaladu manang na ape na ning pasahaton ra nunga sepakat tita disi. Hira-hira songoni maju. Perjulu hami sian sudi parhaladu pasahaton tu mangido maaf tuhamu sudi ruas niuria di sudi akahahurangan nami manang na sengaja pe lau melayani tuhamu sudi ruas nami di ganup sektor. Jadi memang waktu hami doi akahahurangani gudang woido sengaja hami jala mungkin naso sengaja hami alani mangido hami tuamu amang do inang buat kamu ma di bagasat tang yang muna asa totong hami sudi parhaladuni
ruas HKBP Cinta Damion, burju jala mangalir rohanami lao madalatun tugas naung pinasaha muna sian masing-masing sektor tuhami ganup situa sektor di Huriaun. Ima nabui pasahaton nami mau lihat ya. Mari dimahita saya buka di nomor 610 sada, los tapasaha mapilian sada A dohok sada B. Pasahat matu Yesus, saluhut na loluki. Rohan ang pamahenakku, saluhut na tikiki. Pasahat matu Yesus, saluhut na diriki. Pasahat matu Yesus, saluhut na loluki. Pakeokku matangaku, manulalo modai. Lakanan simacocaku, mangihutot tu haki. Pasahat matu Yesus, saluhut na miliki. Pasahat matu Yesus, saluhut na ngoluki.
Damai di debatana sumurung sian saluhun na roha. I mamangaramoti doh marajay ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayi. Amin. Hurian itu hata ni debata dihita di parpunguan bodari di ujung tahunon jala onna na perpudi hita mabige jamita di tahunon ate kamanginang bulan non di jam 00 tahun 2025 namanya. Hata ni debata di kita imana tersurat di Psalmen 37 mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat 10 sada songonomma didok disi jumulo mahujaha di hata Indonesia. Dari Daud, jangan marah karena orang yang berbuat jahat, jangan iri hati kepada orang yang berbuat curang, sebab mereka segera lisut seperti rumput dan layu seperti tumbuh-tumbuhan hijau. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik, diamlah di negeri dan berlakulah setia. Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya, dan Ia akan bertindak. Ia akan memunculkan kebenaranmu seperti terang dan hakmu seperti siang. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan dan nantikanlah Dia. Jangan marah karena orang yang berhasil dalam hidupnya, karena orang yang melakukan tipu daya. Berhentilah marah dan tinggalkanlah panas hati itu. Jangan marah, itu hanya membawa kepada kejahatan. Sebab orang-orang yang berbuat jahat akan dilenyapkan, tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan akan mewarisi negeri. Karena sedikit waktu lagi maka lenyaplah orang fasik. Jika engkau memperhatikan tempatnya, maka ia sudah tidak ada lagi. Tetapi orang-orang yang rendah hati akan mewarisi negeri dan bergembira karena kesejahteraan yang berlimpah-limpah. Di hata Batak songonomma didok disi. Edesian si David. Say unang mamoho ate-ate mida akka parjahati. Jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajukang. Ay doras do nasida sabion songo duhut-duhut. Jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut-duhut. Saya marhaposa tu Jehovah maho jala ulahon nadenggan. Ingaton matanoi jala radoti haburjuon. Jala halomoho Jehovah jadi lehonon nama tuhona pinangido ni roham. Pasaha madalammu tu Jehovah. Jala haposi ibana alsa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati goranmu songon hati uron. Doho hapitorami songon tikos niari. Pasob majahu majala ibana paimaima. Sayunang mo roham mida jolma. Namardohar dalan na mida bawa siulahon gete-gete. O tapi rimas jala tadi kemohop-mohop. Unang say hamohop ponturoham. Ay laho tunajahat doing. Ay say na siap dosugot akka parjahati. Alay say natianon niyaka na makaposi Jehovah do tanoy sugot. Tokin nari dang disibe parjahati.
Jala ia ditikir ho ingananna dang be cupang. Alai sai nate anon niaka parlaboki dosogot tanoi. Jala hahilas sononna hinadea ni hadameon. Disido sahatna. Di tanlongan itu hatta Yesus Kristus adong ma salah ama. Jadi itu hor imana ma mobil. Dung ditu hor imana mobilon. Di parkir homma di julu jabuna mobilon. Jadi adong yang akonna bawa PC rupani halasakan narope. Jadi pas tongon di jabu bapak nau haluar ma dak dan akon. Dung haluar dak dan akon ido. Adong dilabungi mobilon, adong paku labang. Jadi dibuat dak dan akon malabangon. Ido. Igorgeti ma mobilon. Pakila bangon, igorgeti. Jadi gabe hona coret-coretan matong mobilon. Ido. Roma bapak non. Haru aribana. Tor di parwahom ma mobilon. Isido pe geleng daun naki. Ido. Biasanya molodongan ni labang. Ado tehe asabuy masuk labangon. Akamanginang. Tokok. Nido. Jadi tero mamaton itu ribuan matokok. Ini tadi tanganmu ya, ini tanganmu yang mencorek mobil ini. Pak tulu hali. Ido. Mangangguhi madak danakon. Dung mangangguhi ay dakinata. Ay nga mo atete niya maton ya. Yatuk taguguguna tangan ni gelengon. Ido mangangguhi itor menatay ido itor mangangguhi tong inaton ito ribuan ma turun masakit. Jadi yang gua matay semua udah piatete na baru ku beli mobil ini dokor nusai narupane. Jadi satu rumah sakit itor ditangani ma dan nakon di pareso jaladung digabbar ido maropuk do tangan non marop. Jadi marop tangan no di dokma ini harus segera diamputasi. Diamputasi matangan nidak dan lagi. Ido. Dungi Roma matai hajabu ngayamputasi betang. Roma tu hajabu madapoton tu rumah sakit. Alai holat di bereng dak danahi bapak non. Itoriadu do bapak nai. Dihaul, diumma, tangis mamatay. Dungi, dihaulima lo gelengon, disolsoli ma, alidak kasolsolan nabe, esoboy be mula tangan niya nak naon. Mula may bano jebu. Adong budilla, pistola. Di pangongom ma, budilla itu babamana, itu pamanganna. Los ditembak ibena bunuh diri mate ma amatay. Di hitalongan itu hatta Yesus Kristus kalau kita marah tidak bisa menguasai kemarahan kita, bisa saja menghantam diri kita sendiri. Boy do mga rongo mita sa diri ido benda dipaingot. Raja Daud mengingatkan jangan marah karena orang yang berbuat jahat. Unang murko inarupani. Unang moho ati-atem. Gudang dojol mah mersahit. Ya. Dang sonang pikiran na. Alani moho ni ati-ati. Gereja piadong gojongjong. Alani moho ni ati-ati. Nasibay do warna. Rupani huria moho ni hati-hati inma.
Las apalai ma manguluhot disi, las apalai ma mengajari kami, las apalai ma situa nami inna. Tapuk kama di kita karena amarah. Muruk. Jangan marah, unang. Idok naking dison. Mamohop ate-atem mida inarupan. Ala molo ditiki moh ate-ate nakindang boy dirajai pikiran na. Boy do nakingani melukai diri sendiri. Ido. Bajeri barang Jepang be. Hatani ede. Hugugu pe macari. Arian nang botari. Lau pasikolahon. Kilekin na. Ido. Hapi dinamohok ate-ate na nakingani. Ido. Ido disinaking ate. Sayunang mamoh ate-ate midah kapercati. Raja Daud paingoton dia mengingatkan umat Israel yang dia pimpin. Allah diadopi ibana do pengalaman nabi naen ibana diadopanna. Ido nadi gurito ni bana di patol has tutonga-tonga ni bangsoi. Ay boy sajode bana moh ate-ate na marnida masyarakat na gudang tuntutan na. Banyak inilah kritikannya lah yang beginilah yang begono lah. Pasti doi boy gabi moh ate-ate na. Bagabi ho mengajari au raja kan ira sunguni. Alai siap pengalaman ini ibana belajar. Daud belajar dari pengalaman hidupnya dan dia mengajarkan umat. Di bawah ini jangan iri hati kepada orang yang berbuat curang. Tebune inoni ida potan ibadang dapotin. Ai hiadotong di pesta. Jadi pesta di hutado. Dan di kota di hutado. Dibagi ma harotas piring. Dung dibagi dahan. Rosi bagi dahan sude. Si rongom nyot dope ina. Ido. Ali adong madisisa daina. Tetap tenang ibana. Rodin narwana. Ido. Jol mangaradu yadu. Maradu do itari madari perhobason. Butung na gomos do di bello pesna. Anggodang gomos di bello pesna. Bangagulo tong ngahate. Ido. Kagay bitarurak to. Rojagal diadu. Merika ibana tong. Mindo. Aliang gue natete na. Dungi di lokma. Ayadong do pinasodapotan inna. Iparrobi jodoh dari akka ilebung na. Perhatikan kiri kanan atau ada yang belum dapat. Ibereng ma. Ainoni na todang nabok dopein na. Dungyong madongan na ina di do ma. Ay hopi niya nida si hohombo. Dongam mo nga hepot. Hodang say so nga udison. Hera na soneng mga ko ina. Ido. Badang puli edusin natay. Ito ro. Si bagi dah dua ro. Si bagi kape dua ro. Ibaid dua sakir tu natay. Halak naking satu nga sakir do ratusan. Ngarabaradu ditarik do abit ni halakan. Marsyo caran. Aleng go ibana dua sakir dapo. Di bawah ini jangan iri hati kepada orang yang berbuat curang. Karena Tuhan sendiri bertindak. Ay maila donasida di ujungnya. Ay doras donasida. Inarupani songon dudut. Sebab mereka segera lisut seperti rumput. Mangerbang manogot alay dung botari melos. Bereng mabunga pacuri. Inarupaning. Ya. Dan layu seperti tumbuh-tumbuhan hijau. Sungun iro nang ngulut tau namangina. Bolo tapak kilalahod do. Molo sibuk do hita di ulota. Molo repot rocok do hita di ulota. Dan tapak kilalahod be tiki hatok mersalpuan. Ayaw penga rupani bah ay nga duas to nga tao kapiawi cinta dami onin narohakku do rupani.
Alai mo ludok soni sotong idok kamu berarti tahun 2025 saya pindah di tahun namu upani. Dangin indohono artinya waktu itu begitu cepat berlalu. 5 tahun dan salpu. Dang siapa laju juk dope iba macak rambut. Alai na perpudio sehali sebula cak rambut. Tua agai unang apalai botojol manonggo uben niba. Ape subuh tidutuban. Setebi do ibulu nikung niba penga ubenon. Waktu itu begitu cepat. Hatodo marroan marsalpuan. Moloboy sitas bornginon. Paygut-igut ujung tahun pernik manang na perpunguan bodari mabigi birik jalap nasul tajaha doa ka guar-guar rina moding nasa taunon ido. Apakah mereka tidak merindukan hadir sebenarnya hidup lagi? Songon nedok ni Khairil Anwar aku mau hidup 1000 tahun lagi. Nainggonya mangoluau saleleng ngilelenga inna parpesal meni bedo ibe anu songoni. Kerinduan ta songoni do sasitonga tetapi waktu ini begitu cepat berlalu. Tokin nai so terasa. 2025 mah. Dungi tulu minggu naik terpertangyangan nama kita muse. Dungi muse 12 bulan naik majahaberi no may somuse pedita dang minoto na isi pedita anak kanino naik dak taboto kita nggak tahu dang taboto partikian onido benerok sebab mereka seperti lisut seperti rumput duhududo marsal puat do apa di bahini mulubui do mekkel dong atta tabay mekkel ma unang moha ate-atena tabay nido jala unang pola satu songo panol solion ni parede ni halak batak nama dong malala rohaki marsalau nate ateke bolong songo ni ngabi ido ngai no mai horas jala gabi ma ijo matulang na ipasa ma ai sitiu-tiu ino ma pangiduan dia te ya sebab mereka inna salpu do songo duhud-duhud di baheni porsea mahotu de bata. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik selagi kesempatan diberikan Tuhan bagi kita. Ahado banda di loas dope hita mangolu satu tikion. Apa artinya apa yang diinginkan Tuhan ketika kita diberikan kesempatan hidup hingga pada saat ini. Buahdo kita memilangi pampahinan ni debata. Mungkin di bagasa tahun 2024 adong do hitaon na juk tangis siala na pojok dipikiri adong dora hitaon nang gabi madele Tuhan ya tu ngalapom mau dang marna madum saiton ayang gosongonondo na mangulong nga tumago na umati ali Tuhan alak mawinna edo hiadong makat atay doho sada ruas ina ruas ni huria ay tangyakod jawamang ay namaol hiya na umahate. Tangyakot jawamang asamahati hawin na. Buah say doksong mo ni. Aladang marnamelum sakit na. Tumagom mawamang dang mangolo ay song lapataku. Ay sudah nga mangan na mau, sudah nga minum na mau. Si paridion na mga loja. Dok boh ini parumek ku pesepata ngasongon nasing-asing ngasabi-sabi pamereng nga tuaw. Edo anakku pengasay ko da ngalasan na law mangurusaw. Alay mayamang da puharo sumarna mati awin na. Apa yang Tuhan inginkan? Sotung madili. Ya. Percayalah kepada Tuhan. Porsea mahodi debata. Ulahum madadenggan. Jala ingat tong tanoi, diamilah negeri dan berlakulah setia. Artina setia, ay iro nanidok na di pangukapod 2 ayat 10. Hendaklah kau setia sampai mati. Sai burcuma orasi rasa mate dungile honokku matuho tuppal hanguluan.
Di bawah ini setialah kepada Tuhan dan percayalah Tuhan yang memberikan kesempatan hidup bagi kita. Dilihat di batado partikiano di kita. Unang sia-siahon partikiani. Jangan sia-siakan waktu yang diberikan Tuhan bagi kita. Dan diamlah dengan tenang sebab Tuhan menguatkan, menopang, menuntun, menggembalakan kehidupan kita. Cara di do ibana do bergembiralah marlas nirohama inna rupani. Halo moho jahuba. Ya. Jadi lehonon nama tuho na pinangido niroham. Ya, cintailah Tuhan. Lakukan yang baik. Maka Tuhan akan memberikan apa yang menjadi kerinduanmu. Dan bergembiralah kepada Tuhan marlas niroha maho inna rupani tuise tu debata dungi lehonon nama napinangidom. Jalaon ayat 5 sejuk-juk do tapak kelo mangapuli dong atta. Jadi mainang amang memang sudah kita menghadapi si tahun nononin. Di bahini pasahak madalammu. Tujahu bacalah haposi ibana. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya. Haposi. Ibana pasahat. Jadi di dalam Madalani 2025 kita yang sebasa-basa ini debata. Ya. Didok disi pasahak madalammu. Jadi Yesus dudalani. Yesus Kristus jalan-jalan kehidupan dan jalan kebenaran, jalan keselamatan bagi kita. Karena itu serahkan jalanmu kepada Tuhan. Serahkan hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya. Dan ia akan bertindak. Pasah madalammu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pasahat madalanmu tu Jehovah debata jala posi ibana asa ibana paturehon. Jadi pasahat dalam butu Jehovah haposi artinya ada kola di pasahat ayong do colma di pasahat alai dibuat muse nama kai logo hari nama kai tungadol logo hari alai serahkan hidupmu lapatan namar haposan. Alai nang gabi hohop pita sungoni. Kita juga melakukan apa yang disuruh. Ulahumma nadenggan pasahat. Sadok ngulum tu debata. Ibana mapaturehon. Didala sidala notta naing basa-basa unonna tu kita. Unak kaposi gugum. Unak kaposi pikiranmu. Unak kaposi sinadongammu alai haposi maibana pasahat ma tibana di bahini di dok disi dungi paulo pun nama ya hati goranmu songon hati uron maka Tuhan akan memunculkan kebenaranmu seperti terang hati uron jala tiurma daletak dan hulum di paulup ala boy terajai dirita jala didok rupani hakmu seperti siangina dohok hati urommu songon tikos niari. Jadi arian betul-betul arian las ari tiur ibana boy ni bereng rupani ya di ini didok disi muse pasobbu majahuba jala ibana paimaima hinna di molo di bereng pe songon na berhasil lam hebat akka sulana jahat naso mangalir rohana tuhatan ide bata naso di padau nguluna siapa mujiut tu de bata taida nasida songon na mohan ngido ai tikida dana pe ong do tarsongon na yedede do taringot tu sibuli som idate alirang nagabe tuhitan na nidok na disoda ido ayaw pe mo do kan didok rupani sibuli si mo botang ay sohiya marsahitina ido tikida dena may ido
Jadi dang nama dok ya salah na mok ay ibe mok do kan. Salah na botang. Alay unang pangasahon. Habotangon. Hagogo ommu bosto hommu inna. Alay ho homma didok disi. Pasobbu bajaho bajala ibana. Paima-ima. Say unang moho roham. Ang gohitan nuaing daong namo rohana kan. Amang inang ang namo rohana son nuaing. Bedang ulo mangaku dah. Bila may benod dah. Merturi ba. Inawaro kaya mo ni rohamin nan nunati. Boy do tutu moho rohan nuaing. Say pinaima. Roma rageleng sa pangaratuan nena bedang ro. Ido. Roma nuaing berita nena bedang ro berita na. Kan. Boy do moho ate-ate moho roha ya binerek kalahan rupani so diliyang nguluna tu pertanyangon dang dilehor rohana mamuji de bata alay sehat-sehat do apa iba se ringgas marminggu pertanyangan se murah-murah iba marsahit-sahit inna muse rupani berhentilah marah dan tinggalkanlah panas hati itu. Berhentilah marah. Oh tapi marimas jala tadikon mohok-mohok. Mohok ni hati-hati. Unang say hamohopon inna roham ailaho tunajadui. Ala bolo saya mohok tutu rohamo hati-hati. Ya. Palagi dang bui dirajai bei rupani. Bei dua penirok nanakib disi. Akan membawa kepada kejahatan. Berhentilah marah, tinggalkanlah panas hati, jangan marah. Muruk. Jadi ditiki terpasu-pasu, ingot tamu dorate. Amangina, ketika menerima pemberkatan nikah, di liturgi agenda sangat jelas. Hamu akabawa haholongi hamu mapar di hutamu na besongon Kristus nama kaholongi hurei unang muruk hamu dopak nasida iko marroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songo dongapania yang uluan nasora sudah. Jangan marah terhadap mereka, perlakukanlah mereka sebagai pewaris kerajaan Allah. Di bahini buhado menganggap dongani gabi percabar di harajaun di debata. Artinya kalau kemarahan amarah kita hilangkan nakingani tak agohon dang imang rajai ngoluta, kita akan menjadi bersama-sama menjadi pewaris kerajaan Allah. Hangoluan nama notongi di bahini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Jangan marah, iri, karena itu membawa kepada kejahatan. Sebab orang-orang yang berbuat jahat akasiulah kajahaton. Sigok dusugut sirnah dilenyapkan. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan akan mewarisi negeri. Napai maimahon tuhatai namak kaposi Jahoba napasahat ngoluna tu debata. Didok dodisi ingat tonon nama tanoi di bahinido nang padohan ni Tuhata Yesus Kristus di Matius 5 martua mahalak nalabok roha. Berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. Martua mahalak nalabok roha aite anon nasidama tanoon. Airu dah, mulu labok rohata, dangi kita ini penuh dengan kelemah lembutan, maka kawan-kawan kita juga kan banyak. Nalabok deh bah amatai, neburju deh natai labok merpakuling pe, dakya mur berengoninna, ido. Aliadong dojolma asing ate, ni debuhini amatai seram, aura deh bah roina. Jadi unang itu radong stigma na negatif perjulu marado podong ajolma ido ayolo do naserami buhina ido
HP labok do rohana. Ayadong go rupani songon namekel lo nya buhina berengon. Alai ido. Takas do rohanang pangalahona inna. Jadi medaksi sudi berlaku merdomu do gappang inna rupani inna merdomu do gapbotu gappang inna merdomu do rupa tu pangalahu inna daksi sudi berlaku padogan ni alak bataki. Di ini ditolongan di Tuhan Yesus Kristus, ya. Sebab orang-orang yang berbuat jahat akan dilenyapkan alai aka na labok rohai na so dirajai mohok ni hati-hati hidup ingat tonon nama tanoi dido disi tokin nai nama tiki nain na di ayat 10 ya tokin nari dang disibe perjahati inna karena waktu ini adalah sungguh cepat berlalu. Karena sedikit waktu lagi maka lenyaplah orang fasik jika engkau memperhatikan tempatnya bololawo patakason dan disibeibana. Jadi semua yang di bawah kolong langit ini punya waktu. Karena itu kita pengkhotbah juga berkata dalam pengkhotbah 3. Parjamita tu lumarti tibero nadi tanoon. Adong dotiki mekel, adong dotiki tangis, adong dotiki tubuh, adong dotiki mate salpu, adong dotiki marlas di roha, adong dotiki marsak marsita wonon. Di baheni di hitalongan itu hatta Yesus Kristus, pakailah waktu yang diberikan Tuhan. Pakai mapartikian dan leon ni debata do denggan. Jala haposima ibana jala didok madi ayat 10 sada dihitolongan ni Tuhan Yesus Kristus alai saitianon ni akka parlabok dosugo tanoinna imana udok naking ucapan Yesus juga demikian orang yang lemah lembut yang tidak dikuasai kemarahan, iri hati dan kedengkian, mereka akan mewarisi negeri dan bergembira karena kesejahteraan yang melimpah-limpah. Dan songo nama taibe, dan adong be lapatan ni sol solibana rupani panolsiolon nape gabi songo si Judas parce hedo gabi tu paniko talauna dangi na dihalomohon debata. Alai bohado minta ampun. Mohon pengampunan kepada Tuhan atas kesalahan dan biarlah songon nanidok ni tangiangi dingot tamu dok kenang anak king didok parjamita tangiang dinama buka jamito hamuak kenanami didok nakit tehina masud tunong itu sonna sopola dia lusiamu do enang tukob bang layang ne jawi do laro amu nai mang na roti bawang na di jawi do itu manang na nongaka minuman ne jawi do nai laro ata ate pos marwata itu arong do mangalangi ate sudah dui jala parsauli honota dui ya takas do di dokon di nama muhai dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai inna do damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal budimu itulah yang memelihara ido na mangarajai ate-ate do pikiran muna damai ni debatana sumurungi jadi nunga dilehon damai itu kita ima merhiti-hiti Yesus Kristus tati rumah holong ni rohanai pinatuduhon ni tuhatai mardame mahita bongok mahita tu tahun 2025 ya di bagasan dame nasihat tuhatai mari kita buka dulu kita buka jauh bukit deta 420 sada 420 sada
420 sada. Jadi 420 sada taibdehon sabar majohi tada bolotung tabigipi malata-lata di luar napa julu-juluhud doha laki ya anggo hita ikut tepak waktu do hita 420 sada ayat tolu. Tati roho long di roho nai binatudu honi tuhatai bereng dong ami taha holo bereng abirang siabun madongatai airu asli Tuhan tadonangi ingok mo hati-hati merdame mak jalang dong ami jalang nai hapirangmu jalang nai siamumi masih jalangan mak tatu cuma solho tu debata. Jadi naking ala nadi habirang tado isyamu do beta jalang tadeho salai tajalang nadi jolo do nadi pudita alo napola meret tita sanat syabangkutai bodo di nabuti iya sudah kita mangedehon tati roho long di rohanai binatudu honi tuhatai haholongi tahaholo madongatai airuas ni bereng duha tadonangi jala mardamema udang maida masih jalangan ma tatu cuma solho tu debata. Artinya mardame bukan damai yang sembarangan tapi damai yang betul-betul dinyatakan oleh Allah. Damai nani papatar ni debata marhide-hide Yesus Kristus nang tubui dibahini tubuh maholongi roha dihita tubuh maroha makaburjuhon mangula ulaun na denggan dauma moho ni hati-hati asa di bagasan halabohom mahita mamongoti tahun nai baru nai pasahaton ni debata dungi dia kana hurang sikop di bagasa tahun 2024 nai salpuhono tahun tu hatta para dehon di jolo pasikoton namai hobbar tu holong nai amin bertangiang bahita mau lihat tema Tuhan debata diramoti hodo hami madalani tahun 2024 naing salpuhonon namion tung nabasa naburju situ tuduh wale Tuhan debata dang rimasmu di pataridahoko di portibion alai holongmu do damemi ido banaroho tu portibion marhite-hite hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bahini songoko parholong roha nalabok jalan nasohato mamaloson akka hajahaton
Alay di paimahodo hamumula niya kaparjahat tumadikod dalan. Di ba ini Tuhan de bata. Ajari mahami. Mengerajai ate-ate pikiran roha laka pakatayon nami dingulu nami sigano pare. Tuhan de bata molo di bagasat taunon gudang hami mangadupi hamaulon parukilon hurang sikop hurang sibaheno dina hurang tuk kami mamudaya kenakon asi maroham sailam patau mahami madai holong mi asa pasikopom mo may Tuhan 2 taon naik si basa-basa honom mo di hami Tuhan de bata pasu-pasu sa luhun na kanakom mo akana met na di palumehok ko dito nga ni bagas ni ruas ni uriam sa luhun na ibur magudang sigajang umur 11 di roha na marhabiaram bidahu mali Tuhan de bata nabisuk na pistar syulih hatamak kanakom mo mamakiti na daw denggan dia kapa parsiajaran perkuliahan patuduhan mo maparkarejuan dia kanuming parkarejuan patongo na kalas ni roha pasu-pasum merlobi-lobi bahenom mo suang sunguni mali Tuhan di anak do boru ni guriam di harus tulus do pena sinita ni rohana di sirokap nito dina donganna dongam mangulu patongom mali Tuhan de bata suang sungon ni dina makirim hagabiod di pasu-pasu paranak konon lehonom mo mali Tuhan parbue ni bortia pasorak konom mo Tuhan ianakon bawa manang boru di tonga-tonga ni keluarga pasu-pasu akan atoras mengajar-ajar akan akonna lehon haki paso dia akan marsahit ape hutang amu na ba dia isa margugu piu makasahi siapa matang na lituhan de bata terlumubi na tongon dirawat di rumah sakit dia manami amang siregar sektor delwelu suang sungoni amang kutahayan sektor obat na dirawat di rumah sakit apen dohot murni teguh Tuhan de bata dang buy na sida makilalahon songok kami nuaing merningot pabahinammu panugudugommu di bagas joromon alay papos rohana martiti hahipason hamelumon di nasida suang songon ipiak kanapia di podoman na sumargugu na teluk na sida parguguy mali Tuhan de bata unang lohas madili siya lakaparsahitoni alay patugu haporsyon na lehon gugu hay baruot tugu ni haporsyaw di nasida tugu-tugu akan matua di hatuana iring-iring totong lakana sida pati roha ng pikiran na patugu na kaporsyon na madalani hatuon na Tuhan de batasi maroham pasu-pasu ma saluhut na karuas ni huriam napacupang doa kenakon suaksong ni napacupang doa natutuana dinamulak tubo napasugit tuak kahuta hakudangan na namacupangnya kakeluarga namartaw baru rap dohot keluarga na sidabi ramoti jagay saluk na karuas ni huriami pati urak kapardalan na daw mara daw kabatabat siya tunga-tunga ni ngulo na sida pasu-pasu matuhan hami diak kanadulan tangan nami na pinikiran ni roha nami tarlumubi lehonom makapasu-pasu na mardapot-dapot di tahun 2025 tu saluk ruas ni huriam mangyahyak ka na duminggan dito nga itong ninguluan. Pasu-pasu mahuriam di sa dokpor tibion, lam marsangap guar mo lam rarat harajam mo marhiti-hitiak kaparhaladom, kanaposom ng pamujion ni ruas ni huriam. Pasu-pasu pamareta namion alituhan de bata asa dipikiri bangsoon, dibuan Tuhan yang ganon kemakmuran, keadilan, pemeratahan pembangunan asa jupang hadumaon. Sejahtera saluhuk bangson dau Tuhan sian akka pangalahon na mangahut diri korupsi akka kolusi ng nepotisme na berlebihan na mabay kasisiga gabi ng jupangan ulaon di akka na memiliki kompeten na dinggan
Ali Tuhan de bata, saya ko manapatuduhon las ni roha di saluk nak karuas ni Uriam. Jala jagai mahami, paingot hami, madok mauliate, marhiti-hiti pertangyangan jam 00 tahun baruan nonali Tuhan diganup tong-tong ni ruas ni Uriam saluhuna. Tarbege masian ganup bagas ni ruas ni Uriam mamuji-muji hoali Tuhan de bata. Sialalas ni roha di pangaramotion mu manaruhon hami tu tahun 2025. Asi maroham sayho mana mangalegon semangat gogo. Dia kenapa may mahon dina pucung dina merasa sendiri di mana di bornginon. Unang loas tarilu tu matangis. Parguguy matuhan akan na mangadupi parukilon siala hamatean. Urupi nasida di tonga-tonga di ngulu nasida. Tuhan de bata pos rohanami. Urasamu hami sedusa panglosion nami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite deta nomor 710 ayat 1 nalas tapasa peliata. Mamolus galumbangi Patoguro haki Jongjok kita saluna Satu ujung naik Yesus Tuhan
pedalahi sahabat tursoi. Tatangnya kuma peliata Ali di batama nami na di banua kijang hodo harorwan ni saluhut sileleon na dinggan dukot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masalom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hucus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti aso parasyak kami pilihanon. Pati bulan rajon mo dito nga tunga ni huriam dukot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang silelom mitu hami. Asalam girgirai madok mauliate tuho marhiti kiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ile one onironi pamataku. Aliya manami na di banua gicang say pinorbadia magoarmu, say ro maharajamu, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni doongan na merdosa tuhami. Unak kami tugio tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Ai ho dona puna haraja bagasan dame jalohamu pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakot Tuhan debata ma boghina tuho jala si marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma boghina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Horas madihita saluhut nak